Forsætisráðherrar Norðurlandanna hafa verið við fundarhöld hér á Norðurlandi í dag og í gær. Hvað hafið þið verið að ræða? Já, eðli málsins samkvæmt þá tölum við náttúrulega mikið norræna samvinnu og það mjög ánægjulegt að upplifa það að það eru allir sammála að það að auka hana frekar en að draga úr henni og á sem flestum sviðum. En svo höfum við varið töluverðan tíma í að ræða stöðuna í öðrum löndum. Það var heilmikil umræða stöðuna í Evrópusambandinu, sérstaklega þetta eftir Evrópuþingskosningarnar. Og það að mati allra hér töluvert áhyggjuefni að það ekkert útlit fyrir að mörg lönd Evrópusambandsins muni ná sér úr þeim efnahagsþrengingum sem þau hafa verið að gangi gegnum alveg á næstunni. Og það geti þá þýtt að það verði svona áframhaldandi pólitískur órói, ef svo má segja. En menn eru líka, heyrist mér sammála það að niðurstaða þessar Evrópuþingskosningar séu ákveðin áminningum mikilvægi þess að Evrópusambandið komist í betri tengsl við fólkið sem að býr í þessum löndum. Nú við fjöllum töluvert stöðu mála í Úkraínu, þar sem að Norðurlöndin alveg samstíga. Eins fjallað Sýrland, samstarf landana í Afganistan og framtíðarskipan samvinnu í öryggismálum. Þau voru mjög ánægð með það hvernig Ísland hefur verið vettvangur samstarfs í öryggismálum á síðasta ári, þar að segja Norðurlöndin, bæði þau sem eru í NATO og fyrir utan hafa unnið saman hér á Íslandi í loftrýmisgæslunni og áhuga á því að auka þetta norræna varnarsamstarf. Þannig að það var farið yfir víðan völl en umræðan mjög góðar. Þið hittist alltaf á hverju ári. Er mikilvægt að halda svona fund eins og þennan? Já, það það nú og þetta kom einmitt til umræðu og flestir eða allir voru sammála það að það skipti máli að menn hittist, séu í góðu sambandi, svona persónulegu sambandi, kynnist, því að það hjálpar til ef upp kom einhver mál í millitíðinni. Það auðveldara að hafa samband við einhvern sem þú þekkir og ræða málin hreinskilnislega ef með þarf. En auðvitað heilmikill undirbúningur í aðdraganda fundarins og margt af því sem við erum að ræðum við á grundvelli einhverjar vinnu sem hefur verið unnin vikurnar á undan. En það samt mikilvægt að ná að gera þetta svona augliti til auglitis. Nú eru 5 ár síðan þessi fundur var síðast haldinn hér á Íslandi. Hvers vegna var Norðurlandið fyrir valinu? Já, það skýrist svona eiginlega sjálft og þau voru mjög ánægð að vera hér því að hér þessi mikla náttúrufegurð auðvitað og aðlaðandi byggð eins og hér á Akureyri. Þannig að þau hafa haft mjög gaman af því að koma hingað og haft orð á því, öll held ég bara. Og bæði þá að kynnast bænum hérna en líka að aka og skoða náttúruna og að funda í þessu umhverfi. En nú þetta fyrsti vorfundurinn sem þú tekur þátt í. Hvernig hefur gengið að mynda tengsli mitt við hina norrænu forsætisráðherrana? Ertu að bonda? Já, það hefur gengið mjög vel. Ég reyndar lagði áherslu á það strax þegar ég byrjaði að hitta þá alla sem þá voru og fór og heimsótti forsætisráðherra Norðurlandanna strax í upphafi. Við höfum svo heyrst nokkrum sinnum, þannig að við erum farin að þekkjast alveg þokkalega og erum ágætis vinir. Svoleiðis að það alltaf gaman að hitta þau. Þetta orðin svona svolítið hópur, vinahópur nánast. Talarðu Norðurlandamálið? Nei, ég nú ekki nógu góður í því. Ég get svona blandað eitthvað saman dönsku, sænsku og íslensku, með smá norsku og ensku inn á milli. Þannig að mér er svona þægilegra að tala ensku en get alveg skilið Norðurlandamálin hins vegar. En að heildina litið, ertu sáttur við þennan fund og það sem þið rædduð hér? Mjög sáttur og þau höfðu öll orð á því að þetta hefði verið sérlega góður fundur og umhverfið að funda hér hefði hjálpað til við það hversu góður fundurinn varð og eins þær niðurstöður sem við komumst að mikilvægi samstarfsins og hvernig væri hægt að þróa það áfram og ekki hvað síst atriði sem ég nefndi nú ekki áðan sem eru norðurslóðarnar. Það sem að mér sýnist hin Norðurlöndin vera svona
að komast inn á þá línu sem að við Íslendingar höfum fylgt að undanförnu og við kannski á þeirra línu líka. Þetta svona hefur þróast í sameiningu. Þannig að þar munum við örugglega mjög gott samstarf áfram og þessi fundur hjálpar til að auka á það.